Tabea, guys. Jadi di kesempatan kali ini kita mau bahas mengenai orang-orang Manado yang style babalogat Jakarta. Kita mau bicara sedikit mengenai orang-orang Manado yang kuat skali babalogat Jakarta, sedangkan torang yang so lama di Jakarta, asing mo cari-cari babaku dapa deng orang Manado kong babalogat Manado. Nanti style-style mo babalogat-logat Jakarta. Adoh, kasiang. Beberapa waktu lalu kita sempat lia ada di dalam isi depe konten itu, kita lia pa dia rupa kaku skali dia ja bacarita no. Rupa pake aku kamu bagitu no. Jadi aku udah kontak dia dan aku udah DM dia, aku udah, kalau kita lia kaku skali kasiang itu. Adoh, sobat. Sebenarnya kalau di Jakarta itu, aku kamu itu lebe ka formal. Kalau misalnya rupa orang tua atau ya lebe ka kakak lebe atas begitu. Kalau di sini tuh biasa pake lu gue aja gitu kan. Sedangkan di sini jo yang formal begitu paling, sedangkan yang pake aku kamu di sini itu paling pacaran-pacaran begitu dong, dong jo pake aku kamu. Mar kita sih secara orang Manado yang di Jakarta yang so lama itu kita rasa jijik sih pake aku kamu begitu dong. Jadi torang lebe banya pake lo gue gitu. Itu saran sadiki biar nya kaku dang. Kadang le ta pe tamang-tamang yang Manado yang di sini, banya le kita ja jumpai so ja babalogat-logat Jakarta dang, padahal baku dapa sesama Manado. Kalau menurut kita e, pemerintah sendiri itu menyarankan kalau torang kembali pa tong pe daerah atau misalnya tong bertemu pa torang pe orang-orang daerah, disarankan untuk pake bahasa ibu gitu loh. Mar serta itu ya, bagaimana torang mo lestarikan bahasa Manado kalau lama-lama pudar dang begitu. Sedangkan bahasa-bahasa yang di gunung atau bahasa-bahasa pa torang pe kampung sandiri so mulai ilang dang, apalagi torang so mo mulai balogat-logat Jakarta. Sedangkan orang-orang Jakarta jo so banyak coba balogat-logat bahasa Inggris, rupa basically, which is literally gitu-gitu. Itu banyak skali di Jakarta kita ja jumpai ya, memang satu bahasa so perpaduan memang English skali dang style-style. Nah, itu no orang Manado le banyak le yang so di sini itu yang coba balogat so style-stylean Jakarta skali dang. Jadi ya, kalau kita jujur ya, kita pake terus bahasa Manado karena kita kangen deng kita pe kampung halaman, yaitu Manado. Kita kangen skali deng Manado. Bahkan pun kalau misalnya ada tamang-tamang di sini, ta pe tamang-tamang di sini, kong dorang suka belajar logat Manado, ya kita se belajar. Alasan kiapa kita memulai konten kreator itu dari kita pe daerah sendiri, karena bukan berarti rasis atau apatis atau diskriminatif dan lain-lain, bukang, bukan sama sekali. Cuman karena kita ingin lebih mencintai seutuhnya kita pe daerah sendiri, baru kita mencintai Indonesia itu seutuhnya. So far yang penting kita bikin konten-konten positif. Kita pe tamang-tamang di sini pun ya is okay sih. Malah dong bilang lucu. Cuman ada saatnya nanti kita mau bikin konten-konten yang memang bahasa Indonesia begitu lah. Karena kita aktif di beberapa organisasi Kawanua. Deng tong kalau ja baku dapa, meskipun so tua-tua sini, ada pun ta pe oma deng opa sini pun sampe meninggal, dorang masih tetap ja balogat dang begitu. Ja balogat Manado begitu loh. Dong pertahankan baku dapa deng anak, cucu segala macam itu dong tetap pake bahasa Manado. Bukan berarti katu kita yang so paling betul dang depe bahasa Jakarta. Memang bener-bener identitas gitu, bukan berarti rasis segala macam. Gue juga beradaptasi sama teman-teman di Jakarta, is okay, mereka juga ya. Malah jokes-jokes orang Manado tuh yang paling mereka suka gitu loh, yang kayak babungkus jo segala macam itu mereka suka banget kalau di sini gitu. Dan di Jakarta itu pun kalau misalnya pakai bahasa Jakarta, kalau misalnya, dan kalau misalnya pun, kalau misalnya mereka di Jakarta juga nggak pakai logat Indonesia baku gitu loh, jadi kayak kaya aja itu jadi kayak gitu. Ibaratnya tuh kayak, gue tuh kayak, ibaratnya tuh kayak gitu-gitu. Jadi ndak formal sekali no, pokoknya dorang pe logat di sini le ada depe culture gitu dah. Nyanda Indonesia baku. Satu kali pakai aku kamu itu cewek pasti mau bilang, "Wih, najis. Wih, parah najis." Ada beberapa lagi orang Manado yang ja babalogat di sini itu yang depe bahasa itu aneh sekali dang. Rupa ja tapalisi. Kong dia coba bicara bagini. "Aduh, gua sih nggak apa-apa. Mar lotre no." Atau ada tuh lalu dia ada mo ba-tapping kartu bagitu dang. Dia mo ba-tapping kartu, cuma dia ndak riki tuh, kong dia bilang, "Aduh, gua nggak riki." Kok gua nggak riki ya? "Kamu cantik banget. Boleh nggak kita minta ngana pe nomor?" Kalau misalnya balogat Manado, ya logat Manado. Kalau misalnya balogat Jakarta, ya logat Jakarta. Bingo dang netizen gitu. Karena di Manado le banyak bagitu. Di Manado tuh mar ja balogat Jakarta. Aduh, kasiang eh. Torang ini kasiang Kawanua di perantauan eh. Torang Kawanua di perantauan itu suka sekali kalau baku dapa deng Manado. Orang-orang Manado di acara-acara segala macam, kong torang ja babalogat ya. logat Manado. Cuma itu jo sadiki kita pe lamu. Semoga ngoni samua tangka apa ta pe maksud. Yang penting demi kemajuan torang bersama, torang generasi muda, torang membangun. Biar komang dalam oto kurang cuma da mo bacarita sandiri ini. Mar gara-gara menikmati kemacetan yang ada di Jakarta, kurang lebih boleh memotivasi ngoni samua generasi muda yang ada di Sulut. Pokoknya torang samua basudara, sitouti moutu moutou, pakatuan mo pakalawiran, and God bless you guys.